Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi lahu mulkus samawati wal ardh wallahu ala kulli syai'in syahid. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam la nabiyya ba'dah amma ba'd. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kana dzu usratin fanazratun ila maisarah wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Shadaqallahul azim. Yang kita hormati Bapak pengurus Masjid Muhaimin Baitul Muhaimin Balai Gadang, Pak. Ya, Pak. Kemudian Bapak dan Ibu-ibu kaum muslimin sidang salat tarawih rahimakumullah. Pertama kembali kita bersyukur pada Allah SWT. Alhamdulillah, pada malam hari ini, malam yang keberapa, Bu? Keberapa kini? Ke-9, 8 waktu paso. Bila ibu paso? Hari Kamis, Rabu. Ya, lain sama. Ini penyakitnya, Pak. Kalau ibu konya tidak bisa menahan. Kalau bapak samoyonya tidak bisa menahan. Ai ditahan kalau bapak ko ngantuk. Nyo salamun nunduk itu dah payah. Kalau ibu tidak bisa menahan mulut, mulai ustaz ceramah hanya mulai. Bapak itu yo, mulai ustaz ceramah hanya mulai. Salawat dan salam kita bermohon kepada Allah, semoga disampaikan salam buat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pertama, ambo mau izin dulu ngambil video. Lepasnya Ustaz. Nah, karena Ustaz kini disuruh di ketua kreatif untuk menyaingi ibu-ibu pakai daster. Karena AC dibuka di media sosial, ibu-ibu pakai daster. Alah dosanya digoyangan. Kok kepala digoyangan, kok tangan, kok pinggul. Supaya itu tidak keluar di beranda apa-apa, disuruh Ustaz menelpon. Supaya itu yang keluar. Anak-anak aku di bawah ya. Sakit kepala awak. Karena itu yang lewat di beranda. Ustaz disuruh menelpon supaya lewat di beranda ibu. Tapi jangan ibu lupa subscribe nanti ya. Channel Destion Wabi Wafi. Ibu subscribe nanti. Di Masjid Baitul Muhaimin Balai Gadang. Boleh sehat, Pak? Boleh sehat. Lah setahun awak tidak bertemu. Kalau tahun lalu apa pembahasan awak? Wajah Ustaz saya dah terkana di kami ni. Apa lagi kajiannya? Apa terkana dia, Bu? Apa lagi kau yang mengandana kalau enggak boleh? Tahun lalu yang membahas tentang wal jari dzil qurba wal jari junub, yaitu berbuat baik kepada tetangga dekat dan tetangga jauh.
Kalau awak akan menanam pohon, tanam di tengah halaman, jangan di tepi, kerana sampahnya ke tetangga. Li tekanan ibu tu. Lagi bertebang pohon tu dia. Malam ke apa pembahasan Pak Ustaz? Ibu tiba di rumah buka surat Al-Baqarah 280. Mata ko payah, dakiknya ndak nampak tu. Dibuka wajah ibu ko membayang. Penyakit Pak. Dakiknya ndak nampak tu. Kalau pakai kacamata 280. Mau buka kacamata, ibu ko ndak nampak tu Pak, membayang. Umur ndak gaya mana tu, tapi baiklah. Pembahasan awak malam kini surat Al-Baqarah 280. Maka sedikit awak membahas tentang transaksi tidak secara tunai. Berfikir ibu kan? Transaksi tidak secara tunai. Tu ya. Lah judul je lepas ni. Alias hutang piutang. Iu perangai ibu mana malam kini buat sampaian. Kok tak singgung ibu beko, nya berang kamu nak berang ke pengurus. Bawa itu ustaznya yang mengundang. Apa tiba? Hutang piutang. Bapak Ibu rahimakumullah. Dalam kehidupan kau ada waktunya awak kayu. Yang direncanakan, kemudian yang ditanamnya menjadi sadoi. Sehingga ekonomi awak naik. Yang disebut dengan masa kejayaan. Dan ada saatnya ekonomi itu berputar. Karena kekayaan itu murah di Allah untuk mengambilnya. Dalam sedetik hilang kekayaan itu. Maka ketika kaya tidak boleh sombong. Bantu orang yang di bawah. Karena suatu saat awak pasti akan minta tolong sama orang balik. Karena jangankan orang lain, Bu. Jangankan orang lain. Sana awak seorang, kalau awak kaya sombong, benci. Kalau ambo ndak sombong dah. Ambo dari ketek kayu. Ambo lahir langsung kayu sekali. Ndak ambo sombong. Dan sombong ambo ndak pernah lebih gitu. Lihat ambo gaya ambo besok umur 70, ambo tetap ya kayu. Ambo orang Kerinci. Orang Kerinci asli. Di kayu ambo ndak pernah lebih dok. Aku tiba awak deteh jangan sombong. Tapi ketika awak sulit, jangan berputus asa. Apalagi melakukan hal-hal yang dilarang oleh agama. Islam dibuka lebar oleh Islam bahwa ada jalan supaya hidupku bisa berjalan. Apa itu? Hutang piutang. Malah dipanggil oleh Allah, ya ayyuhallazina amanu idza tadayantum bidain, wahai orang-orang yang beriman, apabila engkau melakukan hutang piutang, ila ajalin musamma, pada waktu yang telah engkau tentukan kapan jatuh temponya, faktubuhu, maka tulislah. Dipanggil oleh Islam. Yang dipanggil siapa? Orang beriman. Berarti orang yang berhutang beriman, yang tempat berhutang beriman. Buatlah kesepakatan kapan jatuh tempo. Tanggal 1 bulan 2 itu sepakati jatuh tempo. Apa syaratnya? Tulis.
Maka ketika Buya Hamka menafsirkan ayat ini dalam tafsirnya Al-Azhar mengatakan bahwa siapa yang berhutang kemudian dia menulisnya, maka Allah memberikan pahala, Allah berikan kebaikan untuk mudah membayarnya. Kenapa? Karena dia menjalankan syariat Islam, perintah Allah. Berhutang siapa dapat pahala. Baiklah hutangnya banyak. Itu dalam Islam, Pak. Berhutang dapat pahala. Maka Islam tidak mengenal mencuri. Tapi siapa yang berhutang, kata Buya Hamka, kemudian hutang itu atas kepercayaan. Hutang kok dasarnya prinsipnya kan Bu, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Tolong menolong dalam kebaikan dan takwa. Itu prinsip pertama. Tolong menolong dalam kebaikan dan takwa. Artinya awak berhutang mengantarkan awak semakin dekat dengan Allah. Wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Dan berhutang itu tidak dalam berbuat kejahatan dan permusuhan. Tidak boleh. Maka kata Buya Hamka, siapa yang berhutang atas dasar kepercayaan, maka Allah tidak memberikan kebaikan di dalamnya, tidak dapat pahala. Arti dalam kepercayaan model kok. Awak minjam ke kawan, tidak banyak, 100 juta. Satu juta tu Ustaz, tu gaji 30 tahun di kami Ustaz. Sama Bu. Berhutang ke kawan, kawan pinjam Bu Piti barang 100 juta. Di kawan sedang diateh Pak, murah saja. Kena awak kawan dari ketek selapik 1 bulan. Makan situ, makan situ. Kalau keluarganya lah model kuat, tak ada batas lah berbun sana awak. Dia sedang kayu, Piti 1 juta murah saja. Tulis kawan, manga tulis warna dari ketek awak kawan mah. Tulislah kawan. Madan, ditulis je den. Berangnya. Iyalah. Rupanya kawan meminjam 100 juta kok untuk nyo seorang. Ndak nyogi tahu bini dah. Ndak nyogi tahu anaknya untuk nyo seorang. Bu, kalau ada ibu meminjam, ndak tahu ibu di rumah, itu paham selebu. Berarti ada cek lah itu mah. Nggak ada yang lagi tahu istri dan anak-anaknya. Hanya mereka berdua yang tahu. Kata Buya Hamka, ajal di tangan Allah. Kalau yang berhutang itu duluan dipanggil oleh Allah. Kemudian setahun atau 6 bulan kemudian, awak yang memberi hutang 100 juta tadi, ia bangkrut. Toko gadang. Mobil di dalamnya, dalam sekejap diambil oleh Allah. Tabaka. Kalau ibu mau dia tu tekanan ibu. Hutang yang 100 juta. Itu tekanan ada bapak. Payu ke rumah istrinya Al-Waris. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Udah masuklah dah. Ayo. Al-Kabar dah. Model kuan ni ya. Ani. Tak ada ni sekarang. Ani, yuk. Semasa almarhum hidup, suami Ani, ni pernah berhutang kamu. Barada 100 juta. 100 juta. Kajuk ni, 100 juta. Iyo. Tak pernah udah cerita dah. Tak pernah yang cerita sedikit pun kamu. Baik selama berumah tangga maupun beliau di rumah sakit sedang dirawat, tidak pernah menyampaikan itu. Dia pernah berhutang. Rupanya kawan ko masalah piti dengan bini yo tidak akur-akur benar. Tidak pernah dia cerita dah.
Kini bah, ya tak, ambo tu menuntut ni, dah, lihat do hitam dah putih dah, indah. Lihat do saksi dua orang laki-laki dah, indah. Atau satu orang laki-laki, dua orang perempuan ada dah, indah. Baca ruang ni kemana bayar? Kalau model tu kasusnya Pak Kamal siapa mengadu, tidak akan pernah selesai. Kamu akak bapak mengadu, 1 juta tu gadang ke pengadilan. Yang dituntut di pengadilan yang minta bukti. Maka orang Minang ketika mayat diturunkan kecil ahli waris. Bagi bapak ibu sedang takziah, kalau ada hutang hitam di atas putih, kami sebagai ahli waris siap untuk membayar. Berarti orang Minang telah lama mengamalkan ayat itu. Karena hidup memang model itu. Jangankan awak, Bu. Jangankan awak. Sahabat yang berjumpa dengan Rasulullah setiap hari, bertatap muka, melihat muka Rasulullah setiap hari, mengalami kesempitan hidup yang awak rasakan sekarang. Berhutang lo, siap. Mu'az bin Jabal, Abu Umamah, berhutang. Mu'az bin Jabal sampai hendak solat Jumat. Kenapa? Karena ditagih hutang. Jatuh tempoh hari Jumat, dia berhutang kepada Yohana bin Maryam. Mu'az tahu bahawa Yohana bin Maryam orang Yahudi itu kalau nyolah jatuh tempohnya tuntut Pak. Dia permalukan awak. Maka Mu'az tahu pasti Yohana nya menunggu di pintu masjid. Maka setelah Rasulullah turun dari mimbar salat Jumat, bertanya pada sahabat, ya sahabatku, mana Mu'az? Tak tahu ya Rasulullah. Besok harinya ditanya ya Rasulullah, ya Mu'az, enggak sholat Jumat kau kemarin? Enggak ya Rasulullah. Kenapa? Karena aku dikejar hutang atus tempo. Kalau kan bisa diselesaikan. Aku tahu sifat orang Yahudi Rasulullah. Kalau berhutang kepadanya, nyo suratkan di hadapan orang banyak. Tegaknya depan pintu kan, nampak Mu'az. Mu'az, bayi datang dulu. Maka untuk menjaga marwah, martabat, harga diriku, aku putuskan tidak sholat Jumat. Maka ibu kalau kamu menagih hutang, jangan di hadapan orang banyak. Malu kawan Pak. Dilarang dalam Islam. Sedang sholat tarawih itu, ibu di ujung dah. Ibu Ani sikoh. Pas malam pertama tarawih, calik, mungkin nah baru. Tu nampak lo Messi kota impak. Ni lain apa piti kau mah? Mau kena baru kau, nak berhutang. Kawan tu. Kawan tu Pak. Malu gadang kepala kawan. Tak boleh menagih hutang dia pada orang banyak. Apalagi sampai mencacinya. Kalau nak mencaci, itu tidak sesuai dengan Islam. Bukan pahala yang ibu dapatkan, tetapi dosa. Maka ketika awak akan menagih hutang, tiba di rumah baru buka surat buku 20. Bagaimana cara menagih hutang? Kata Allah SWT dalam surat Al-Baqarah 280, wa in kana zu uzratin fa nazratun ila maisarah. Kalau engkau mendatangi orang yang berhutang kepadamu, kemudian engkau dapati dia dalam kesulitan. Sulitnya Pak. Ani bayi hutang ni, kan kini jatuh tempo di Ida akan membayar hutang untuk makan siang sendak ada. Berarti bertemunya diserang sulit. Kata Al-Quran, fanaziratun, maka undur temponya. Bisa datang awalnya, Mbak Ani, patang ni nak berpiti, kinilah 2 minggu Mbak acara ida, alun dapet boleh do. Kata Al-Quran, fanaziratun, undur temponya.
Ulang sekali lagi. Model itu jawabnya. Sampai kapan ani itu membayar hutang kau? Kata Al-Quran, sampai maisyara, sampai nyo berkelapangan. Sampai ekonominya naik. Tapi kalau tidak naik-naik ekonominya, tidak ada yang berkelapangan. Awak datang ke rumahnya. Bani kalau 3 bulan, tidak ada dah. Painyo ke dapur, nyo calian kotak barihnya kawak calian dia dah. Barih sendak dulu. Ndak lama setelah itu datang anaknya. Makan wak mat. Ndak ada nasi duna. Kata Al-Quran, wa anta saddaqu khairul lakum. Maka engkau sedekahkan hutangmu itu. Itu lebih baik bagimu. In kuntum ta'lamun, jika kamu mengetahuinya. Maka dalam Islam menagih hutang itu dilarang mencaci. Hutang namu membayar payah. Miskin orang hutang, dia miskin tentunya berhutang. Kok kaya mana berhutang? Kenapa? Kini awak yang berhutang lah. Awak yang berhutang kau hati-hati pak. Apalagi yang kecil. Apalagi pak. Ini agak kok sebatang lu ni bekau bayar ni. Alah sore ndak mau buat bayar. Lah bertahun lu kok sebatang lu dibayar. Ibu-ibu tu loh. Dah agi apa bawang soan udah. Bekau pulang udah baru bayar. Awak tahu awak berhutang kenyo, tetapi awak pura-pura ndak mau membayar. Supaya ani itu lupa. Ani itu nyo ndak pernah lupa. Ibu pernah meminta bawang 2 on dah. Lontong sapiriang. Pak itu yo, lah makan bawang pai siapa le. Bikong bayar sore pulang kerja. Sampai kini alun jalan. Di dunia bapak berkilah untuk tidak membayar hutang. Di akhirat hutang itu pasti dibayar. Alaihissallahu biahkamil hakimin. Bahwa Allah itulah hakim yang paling adil. Tentu awak membayar hutang tidak dengan rupiah. Dengan apa? 2. Pertama, awak bayar dengan kebaikan awak. Linamu juga ada orang menuntut ilai. Bayar dengan kebaikan. Habis kebaikan. Orang masih banyak menuntut. Pikul dosa orang engkau hutang. Yang pasti hutang itu pasti dibayar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.